Hagup sa CCTV footage nini, alas 10 kasudmang aga sa sentro kan Banuaan ning Daraga. An pagdalagan asin pagbalyo sa ibong natinampukan sarong babayi. Alagad antes pa man ini makabalyo. Nasa pool ini kang padangadang na tricycle. An babayi sa CCTV, sarong 64 anyos na lola na residente man sa nakang nasambit na Banuaan. Sigun sa tagapagtaram kang Daraga PNP, na si Police Staff Sergeant Marian Jess Rico, gikan ang biktima sa Daraga Public Market, asin may tuyo sa sarupang establishmento sa ibong natinampo, asin pwede ser na daing nariparo ang padangadang na tricycle na nagresulta sa iyang pagkakadiskwido. Dali-dali sa saot, dali-dali man na nagtibong, medyo hindi na iling kasi medyo blind spot so sa tricycle kasi sa sidecar niya, sa driver side, dahil niya nailing. Kaya, pagdalagan, biglang dalagan sa babae, nakidkid siya, nabundol niya na ito. Marikas man na natawan ng medical na asistensya ang biktima na nagsapo ng minor injuries, asin tulos man na nakaluwas sa ospital kasudma. Sa tuya man na pedestrian, gagamiton ta po permi ang sa tuya mga pedestrian lane. Kung igwa pong overpass, gamiton ta po ang overpass para po ini sa saindang safety. Kasi aramtaman po na pagbiyaw kita sa overpass, medyo hassle lang, dikit, pero mas nakasiguro kita na dahil po kita mabangga kaya anuman ang vehikulo. Pag nagamit kita kay overpass, naigwaman sana po kita. Dai naman nagsaangat paning reklamo ang biktima, matapos na akuon kang nakabanggang driver ang sa iyang gastuson sa pagpapabulong. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.